Видео да звуковӧй студия «Коми формат», мый меститчӧ Кулӧмдінса Помӧсдінын, сюся гижӧ аудиокывбуръяс коми кыв вылын. Кызвынсӧ сэтчӧс гижысьяслысь. Сӧмын татшӧм выльтор кажитчӧ коми нолысьяслы. Эм нин и ӧти аудиовисьт. Тайӧ Александра Шебыревалӧн «Савва». Лыддьӧны гижысь да сылӧн ныв Анастасия. Тані юргӧ мича коми кыв. Уджыс зэв бур. Творческӧй котыр пасйӧ: колӧ кывзыны ставсӧ наушникъясӧн, мед пыдӧджык пырӧдчыны. Лэдзасны кӧ вӧрпӧльыс да тіян йылысь мӧд луннас Савва бара на шедӧдіс аслас угоддьяссӧ. Мед сюрас да сюртӧмыс эз прӧступитчы.